Татар әҙәбиәтенең классик шағиры Хади Хәйрулла улы Такташев Тарбеева районы Сырҡыҙы ауылында тыуа. Революция жилдәре аны бунтар йөрәгенә ижад ялҡыны өрә һәм оҙаҡламай ул үҙенең ашҡыныулы шиғырҙары белән халҡыбыҙҙың атаҡлы шағиры булып үсеп җитә. Ул балалар өсөн дә байтаҡ ҡына шиғырҙар, проза әсәрҙәре язды. 31 йылда Ҡазан шәһәрендә вафат булды. Хади Такташ маҡамай. Белмим, әллә күпкә, әллә бик оҙаҡҡа, ахыры мәңге онота алмамын. Тамбов урманнары уртасында усаҡ яфраҡлары шаулауын. Алар мәңге минем хыялымда шаулый-шаулый яфраҡ ярырлар. Ҡарт имәннәр ҡалмый минем арттан, ҡая барсам затып барырлар. Бер җирдә юҡ андый аҡ ҡайыннар, бер җирдә юҡ андый урманнар, бер җирдә юҡ ҡамыш сабаҡлары, андағыдай шаулый торғаннар. Әкиәттәге ике бала кебек, ҡайын башларына үрмәләп, ике штансыз малай донъя белән танышып йөргән идек бергәләп. Беребеҙ сары шәшле, беребеҙ ҡара. Сары шәшлесе ул мин идем. Ҡара шәшле, ҡоңғорт ҡара күҙле, кәкре аяҡлы дустым, жан кисәгем, ул моҡамай бәғерем син идең. Аҡ ҡайынға асылып менгән кебек, мин тормошта һаман яҡтыға, юғарыға таба юл алдым. Менгән сайын җирнең матурлығын, яҡтылығын күберәк күрәлдем. Ә син менәлмәдең. Ҡалдың, юғалдың. Әкиәттәге ике бала кебек, икебеҙ дә ҡара боронло, зурлар кебек ҡулны артҡа ҡуйып, йөрөй идек таптап болонно. Һәр бер нәрсә беҙгә яңа иде, һәр нәрсәгә исебеҙ китә иде. Бер нәрсә дә беҙҙән ҡашмай иде, бар нәрсәгә ҡулыбыҙ җитә иде. Күпме ҡыйын күрҙек шуның өсөн, күпме тал шыбығы ашадык. Әкиәттәге ике бала кебек, күпме яфа шигеп йәшәдек. Кем уйлаған шушы шаярыулар синдә кәсеп булып ҡалыр дип, уйнап башланған эш тормошоңно һәләкәткә алып барыр дип. Хат яҙсам да хәзер соңға ҡалдым, уҡымаҫсың минем хатымны. Ләкин минем бурысым, Мөхәммәтжан, йылыу синең яман атыңны. Син ғүмереңне усал исем белән, ҡанлы пышаҡ белән шикләдең. Әллә нишек булды синең ғүмер. Син, моҡамай, әллә нишләдең. Әкиәттәге ике бала кебек, ҡайын башларына үрмәләп, ике штансыз малай донъя белән танышып йөргән идек бергәләп. Аҡ ҡайынға асылып менгән кебек, мин тормошта һаман яҡтыға, юғарыға табан юл алдым. Менгән сайын җирнең матурлығын, яҡтылығын күберәк күрәлдем. Ә син менәлмәдең, ҡалдың, юғалдың. Үткәннәрем ауыр әкиәт минем. Ул әкиәтне әгәр сөйләгәндә, шағылып китсә синең күләгәң. Юҡ, мин ант итәм. Һис бер ваҡытта да сине ҡараҡ итеп сөйләмәм. Син йәшәргә хаҡлы кеше идең. Син йәшәргә җирҙә теләдең. Тик син ашлыҡ тырнағынан, түбәнлектән сығыу юлын ғына белмәдең. Ә бит, бергә чабаталар үреп йөргән саҡта син остараҡ миннән үрә идең. Минем матур итеп үрә алмауны булдыҡсызлығымнан күрә идең. Ник соң булай булды әле? Нисек хәләкәтен күрмәдең? Ник, моҡамай, соң син тормошоңно чабатаңдай матур үрмәдең? Син ғүмереңне усал исем белән, ҡанлы пышаҡ белән шикләдең. Әллә нишек булды синең ғүмер. Син, моҡамай, әллә нишләдең. Ә бит безнең ғүмер матур урманнарда май айыдай матур башланды. Әкиәттәге ике бала кебек, икебеҙ ике яҡҡа ташланды. Синең тормош ауыр әкиәт булды. Ул әкиәтнең соңғы битләрен син зур исем, мәңге онотолмаҫлык эшләр белән бизәп китмәдең. Син адаштың, ләкин син яҡшы идең. Синең яҡшы иде күңелең. Тик белмәдең тормош батҡағынан ялғыз сығыу мөмкин түгелен. Син белмәдең. Кешеләр җирдә тормош батҡағынан сығыу юлын бергә эҙлиләр. Ялғыз ҡалып аштан үлмәҫ өсөн күмәк тормош җирдә төҙөләр.
Үткәнемне әкият итеп сөйләгәндә шағылып китсә синең күләгәң, юк, Мыҡамай, һич бер ваҡытта да сине усал итеп сөйләмәм. Син ярлы идең, ләкин эш сөйә идең. Синең яҡшы иде күңелең. Син белмәдең сыйнфый бөлгөнлөктән. Алай сығыу мөмкин түгелен.